Kumwalira kwa Meshaki Nkhoma amene amadziwika ndi dzina la pa TikTok lakuti Bolo Young Machine kwabweretsa zoyankhula kwa Amalawi angapo pamene makamaka munthu wina amene amachita run akaunti ya dzina lakuti Chloe Aini amene amapanga ma comedy skits ndi Coxe Kalilombe amene ndi nzake wa Bolo Young Machine. Awiri watu amapanga maskiti koma atangomwalira Bolo Young, Chloe Aini walemba statement imene Amalawi ambiri akuzifunsa funso lakuti kodi iyeyo kwenikweni akufuna atanthauze chani komanso kuphatikizapo ndi chifukwa chani akulemba izi mu nthawi ino. Tikhala tikuwunikira za nkhaniyi. Dzina langa ndine Samavita, tiyeni tikhale limodzi. Ndisanapitirire ndi video iyi ndifuna ndingoyankhula momveka bwino. Cholinga chenicheni cha video iyi sicholinga chofuna kunyazisa moyo wa anthu ena kapena kuyipisa mbiri ya anthu ena. Ndikungopanga video iyi ndi cholinga chakuti anthu amene akuona mapost ma social media akaonera video iyi akwanise bwino kulumikiza nkhani yonse. Mzimu wa Meshaki Nkhoma uwuse mumtendere. Tiyeni tiyambe video yathu motere. Nsikana wina amene dzina lake ndi Chloe Aini waulula pa Facebook page yake kuti iyeyo anali chibwenzi cha Bolo ndipo ichinali chibwenzi cha chinsisi, koma ku public iyeyo ankapanga act ngati ndi chibwenzi cha Coxe Kalilombe yeti mwa chinsisi anali chibwenzi cha Bolo Young. Anthu ambiritu mwina mukhoza kumayafunsa funso lakuti ndi chifukwa chani akubwera pano. Anthu ochuluka akuzifunsa funso lakuti kodi uyuyu kwenikweni akufuna chani, chifukwa chakuti munthu wakhala akupanga bwinobwino ubwenzi obisa mukuti palibe wina aliyense amene ankadziwa olo kukayikira. Kenaka boyfriend wakeyo wamwalira pa ngozi nkulemba kuti anali muchikondi cha secret ndipo iyeyo anali boyfriend wake. Kwenikweni funso ndilakuti akufuna chani. Iyeyo analola dala kuti akhale munthu obisidwa, analola dala kuti iyeyo azibisidwa, analola dala kuti iyeyo asakhale munthu odziwika. Ndiye popeza kuti wathuyo Bolo wamwalira, uyu wabwera poyera sopano ndikuvumbuluka ndikumayankhula kuti anali secret lover wake. Koma tiyeni tonse tizindikire kuti ndikutheka kuti zilipo zifukwa zokwanira zimene tonse tikudzidziwa kuti awiriwa anali mu ubwenzi obisa, chifukwa chokuti zikhonza kutheka kuti awiriwa anali mchikondi osati chongopakana koma chikondi chenicheni, koma chifukwa chokuti Bolo anali munthu okwatira ndi ana awiri zikanakhala zovuta kwambiri kuti ubwenzi wawo aubwerese pa social media, ubwenzi wawo ukhale pa social media. Anthu ochuluka anafunsa funso lakuti kwenikweni chimene chikuchitika ndi chani. Chloe Aini Facebook post yake anayilemba kuti ili linali tsiku la pa 21 June, tsiku limene udachita ngozi. Bolo, ululu umene ndikumva ndi ochuluka kwambiri. Mtima wanga ndi osweka, sindinganame ndipo sindikudziwa kuti ndichite chani, ndiyankhule chani panopa. Ndangosokonekera basi m'malingaliro. Ndikuganiza ngati panopa sopano ndibwere pambalambanda ndiyankhule chinthu chakukhosi. Mundilole nditero chifukwa ndikapanda kulankhula ndikhonzatu kubalalika mutu wanga. Tinali pa ubwenzi koma ubwenzi wathu unali wachinsisi kwambiri chifukwa sitinkafuna kuwononga zinthu zathu. Ndikupepesa kwambiri chifukwa chokuti anthu ambiri ankaganizira kuti ine ndimachita date ndi kapena kuti ndinapanga ubwenzi ndi koma ayi ndithu nthawi yonseyi anali Meshaki amene anali chibwenzi changa. Ndili ndi zikumbuso zambiri mmutu mwanga zokhuzana ine ndi Meshaki, komano palibenso kuchitira mwina. Nthawi yokha ndi imene izalankhule kusogolo. Posti inakhalapo koma patangodusa masiku ochepa posti ndiyo kuti inadilitidwa.
pansipotu panali zithunzi zimene anajambula Misheki ali ndi mkaziye. Anthu ambiri nkumazifunsa funso lakuti ndi chifukwa chani mkaziyo akubwera pa mbalambanda, ndi chifukwa chani mkaziyo akubwera tsopano pa mbalambanda ndikuuza anthu chilungamo cha nkhani zonse zimene zakhala zikuchitika. Bolo Yange amene dzina lake taliyankhula kale kuti ndi Misheki Nkhoma, iyeyo anali TikTok influencer otchuka kwambiri amene ali ndi ma likes opitirira 2.5 miliyoni ndipo ali ndi ma followers okwana 288,000 TikTok followers. Mavideos ake ena mpakana ali ndi 5 million views ndipo ambiri ma average yake ndi ma 300 to 500,000 views. Iyeyo mavideos yake amene ankapanga kwambiri ankangochita mwina kuvina nyimbo, pena ali ku gym, pena akucheza ndi azinzake, komanso pena akukhala ndi nthawi yabwino yosangalala mu zinthu zimene zimampasa mtendere kuzeramo kunyamula zisulo. Pamene Cox Kalilombe, iyeyu ndi content creator wapa TikTok amene dzina lake lonse ndi Cox Kalilombe amene amadziwika nalo pa TikTok, ndipo iyeyu ali ndi omusatira okwana 236,000 ndipo ali ndi ma likes pa TikTok okwana 1.4 miliyoni. Iyeyo ankapanga maskiti limodzi ndi Chloe Aini amene iyeyo ali ndi ma followers okwana 189,000, ali ndi ma likes okwana 1.3 miliyoni ndipo amasatira anthu okwana 26. Panopa pa posti ya Chloe Aini pali chithunzi cha iyeyo ali limodzi ndi Misheki Nkhoma. Anthu ambiri akuzifunsa mafunso ndi ochuluka. Ineyo ndingofunsa inuyo kuti mmene mukuganizira ndi ululu okha kapena chilipo chimene iyeyo akufuna kuchitiratu kusogoloko, kuti mwina mwake uku sikungoulula kokha kuti anali pa ubwenzi, kuthekanso pali zinthu zambiri zimene kusogoloko zikhonza kuzabwera pa mbalambanda, ndipo akungofunisatu kuti aliyense m'Malawi adziwe kuti Chloe Aini anali pa ubwenzi ndi Misheki Nkhoma. Taonapo nthawi zambiri anthu otchuka, anthu odziwika bwino, anthu achinyamata amene akangomwalira ambiri amabwera pa mbalambanda ndikuyankhuliratu, ine ndinali nawo pa ubwenzi, ine anangokhala mzanga chabe, ine anandiberekera mwana, ndipo ine tinkamvana motere pali zinthu ABC. Koma nkhani ndi yakuti Chloe Aini ali ndi zolinga zanji pa nkhani izi. Zambiri tikhala tikuwunikira mmene ziyendere, komabe nkhani yakuti Bolo Yange wamwalira atachita ngozi ya galimoto limodzi ndi azinzake atatu amene limodzi ndi azinzake ena amene anakwera nawo galimotoyi. Anthu awa ndikuphatikizapo malumalu msungwana wina amene anali nawo mu galimotoyi siku limene amapanga nawonso content. Kuphatikiza apo anachita ngozi imeneyi ndi G-Wise amene anatuluka mu galimoto imeneyi atangovulala kochepa. Anthu ochuluka adakayankhulabe zinthu zambiri pa Facebook, adakayankhulabe zinthu zambiri ma platform osiyanasiyana, koma chimodzi chimene ndikhonza kusimikizirani pano ndi chakuti ngati simunachite subscribe ndipemphe kuti muchite subscribe, chifukwa chakuti nkhani ina iliyonse yokhuzana ndi ngozi imene inachitika mdziko limeneli, dziko la South Africa, imene inatenga miyoyo ya achibale athu, ndikhala ndikuyisatira bwino kwambiri ndipo ndikhala ndikukupasani ma updates a nkhani zonse. Mizimu ya achibale onse amene anataya miyoyo pa ngozi imeneyi ikause mu mtendere, komanso koposaponsa ndikumufunira machiriso ansanga komanso mu mtendere opambana kwa m'bale wanga, kwa nzanga, kwa amene ndi content creator amene ndi G-Wise. Dzina langa ndine Sam Mavita. Tionanenso mu video yotsatirayi. Bye.